Emaomp o vont da gaozeal un tammig deus an dazont, ok ? Prest oc'h peogwir mont a ra buan. Neuze c'hoant da ziskouez deoc'h un dra, bout zo ur robot hag a raio traoù. Ha an traoù a ra n'int ket interesant. Fin, an traoù evit ar pezh a ra n'eo ket interesant. Pep hini ac'hanomp a c'hell ober a c'hell ober gwelloc'h, n'eo ket se ni a gont. Pezh a gont e kompren Evit lak ur robot d'ober se, pezh zo ezhomm da gaout. Peseurt mod spered pe algoritm, er mod faot deoc'h lâret, hon eus ezhomm da gaout evit lakaat ur robot d'ober kement-se. Neuze lakaet eo bet en waou lakaet eo bet en linenn d'an nav a viz Meurzh, neuze ar sizhun paset. Setu. E saozneg e vo, met n'eus ket kalz kaozeal neuze. Hey figure one, what do you see right now? I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table. Great. Can I have something to eat? Sure thing. Great. Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash? On it. So I gave you the apple because it's the only uh, edible item I could provide you with from the table. Great. So based on the scene right now, where do you think the dishes in front of you go next? The dishes on the table, like that plate and cup, are likely to go into the drying rack next. Great. Can you put them there? Of course. All right, so how do you think you did? I, I think I did pretty well. The apple found its new owner, the trash is gone, and the tableware is right where it belongs. I agree. Thanks, everyone. You're welcome. If there's anything else you need help with, just let me know. Ok. Bout 'oa kalzik a saozneg, komprenet ho peus an diviz etreze ? Ar paotr a c'houll da gentañ-penn petra petra 'welit ? Ar voudenn a lâret a lâr gwell a ran un avalenn, bon un asied ha traoù tro-dro, gwell a ran ho torn war an daol. War-lerc'h e c'houll ar paotr e vefe roet dezhañ peadra da zebriñ. Ha neuze e vez roet dezhañ, enfin ar voudenn a gemer an avalenn hag a ro dezhañ. War-lerc'h e c'houll ar paotr petra 'vez graet deus an traoù amañ normalamant. Hemañ a respont normalamant e vezont lakaet er ganastell ha neuze e ra. Petra all war-lerc'h ? Ya, goulenn a ra ar paotr penaos 'neus graet ha daoust hag soñj dezhañ 'neus graet mat. Neuze respontet 'vez dezhañ na ret 'noa roet an avalenn peogwir 'oa kement-se 'oa tu da zebriñ war an daol. Hag ar voudenn a soñj dezhañ pe dezhi 'neus graet mat peogwir peogwir 'neus graet pezh 'oa bet goulennet gantañ hag ar peurrest 'meus ket soñj resis met diskouez a ra 'neus bet ur vemor deus ar pezh 'neus graet. Ok, neuze greomp greomp ul listenn aze. Petra zo ezhomm d'an dra-se evit ober tout ar pezh 'neus graet? Tout ar petra? An urzhioù 'vez roet dezhañ, enfin ar goulennoù, e c'hellfe anavezout ar goulennoù. Ya. Kompren ar saozneg. Ya, kompren ar gerioù evit ar goulennoù. Kompren ar gerioù hag ober al liamm. Etre ar pezh a wel hag ar pezh... Gant ar pezh a wel. Neuze gwelout a ra ha kompren a ra al liamm etre gerioù ha traoù er bed gwir. Ok? Bremañ deoc'h-c'hwi da c'hoût n'eus den se zo se zo savet gant rouedajoù neuron. Neuze n'eus den n'eus skrivet ul linenn kod o lâret dezhañ un avalenn a zo ru bla bla bla, n'eus kod ebet e-barzh. Tout ar pezh 'neus desket 'neus desket dezhañ. N'eo ket ya an dra-se zo neuronal. Geo. Hemañ zo savet gant ur réseau neuronal penn-da-benn, ur rouedad neuronel. Neuze. N'eo ket bet desket dezhañ lavar machin ne ouie ket petra vije bet ar goulenn. Ne ouie ket. Ya, met ivez petra oa an all, aval oa an dra da zebriñ, an dra frouezhenn hag all hag all, e oa tout pezh a oa da c'houzout diwar-benn an aval. Den n'eus lâret dezhañ. Oh. Bravo. Zenier. N'eus den ebet n'eus lâret dezhañ. Pezh zo n'eus lonket roadennoù ha roadennoù ha roadennoù diwar-benn ar bed. Ah, setu. Eh ya. Da lâret eo n'eus ur model deus ar bed ha n'eus savet eñ e-unan a-vuzul ma lonke roadennoù, alors roadennoù video, roadennoù son ha roadennoù langaj ivez, langaj skrivet. An dra-se zo an IA quoi. Ya, ya, se zo an IA penn-da-benn. Da lâret eo n'eus bet da skouer skeudennoù ur wezenn avaloù, avaloù, n'eus bet frazennoù gant avaloù e-barzh pe avalenn a-raok. Ya, tout ar romanchoù hon eus skrivet er bed hag a zo war internet, tout ar foromoù hag a gomz diwar-benn debriñ avaloù, tout an dra-se n'eus lonket dija. E saozneg atav. Ha skeudennoù war an nor kwa. Ya. Video pe pe Hag ivez e oar liammañ an dra-se gant un doare da fiñval ha da gemer un dra a c'hell bezañ bresk a-walc'h fin e-keñver an doare m'eo savet, an aval 'neus kemeret en un doare dous evit reiñ d'an den. Neuze n'eus ivez ho mennozh deus an doare m'eo savet an aval. Hag e c'hell lakaat an dra-se e touch gant ar werenn 'vez gwelet mat an doare ma kemer an traoù. Gouzout a ra n'eus d'ar mod-se peogwir n'eus ur seurt gouiziegezh dija deus an dra a wel fas dezhañ. Hag evit erruout d'ar gouiziegezh-se, pet peseurt sammad 'neus ranket lonkañ? Internet. Tout. Tout l'internet. Lonket 'neus internet tout ha muioc'h. Ya, mais Ha muioc'h peogwir bremañ zo tu da sevel roadennoù sintetek a-ziwar ar re hon eus. Ha penaos e ra diforc'h etre keleier faos, keleier gwir, keleier skrivet fall, penaos e ra diforc'h pa vez lonket an traoù gantañ? Petra 'lâr dit e ra an diforc'h? Ba, ba mechañs ez eus muioc'h a draoù gwir war internet, n'on ket sur. Pezh a c'hellomp gouzout atav eo en deus un doare da c'hoût petra eo un aval ha da betra servij d'un den. Peogwir zo un den 'neus goulennet un dra bennak da zebriñ hag en deus gouiet 'oa se da reiñ. Neuze marteze 'neus lonket traoù a oa divir ha ne ouie ket 'oa divir. Met bon, an disoc'h zo memes mod. An dra-se zo ar pezh 'neus lonket zo war hir dermen. Pezh 'neus lonket a-hed mizvezhioù, bloavezhioù pe... Ni e tapfe deomp o vuhez a-bezh da lonkañ tout an dra-se. Lonk tout ha pep pezh teub. Ya, met ya. Bemdez quoi, bemdez quoi. Ya, met ya a ra buan, kalz buanoc'h evidomp. Ma ma c'hell kemer tout pezh zo dija war internet zo brasoc'h. Ya. Ya, met ne c'hell ket kemer tout pezh war internet en hon hinienn pe o... Soñj ket din. Hon hinienn? Ya, un seconde. Ne c'hell ket kemer tout internet, ya. Ah non, pas un taol. Ket. Ne respont ket diouzhtu, Bonne. non, gwelet peus. Non. Setu dre, dre forzh, dre forzh bemdez ra zastum traoù. hag- Alors, goude aze, tardiv aze e poezek. touchomp, aze e touchomp un dra all. Voilà, setu. Ar re-se, ar, pa vez lonket an, ar roadennoù gantañ, zo kaoz deus pleustriñ, pleustret 'vez. Neuze lakaet 'vez ar réseau neuronal da lonkañ ar roadennoù hag ar re zo, penaos lâret eo, ma Doue, ken brezhoneg, bout zo pouezoù hag a laka stabil e-barzh. Klask a ra an algoritm, e berr komzoù, e klask an algoritm bezañ an nebeutañ souezhet ma c'hell gant ar roadennoù nevez a teu davetañ. Neuze klask a ra en em ober doc'h ur stumm deus ar wirionez er mod ma ne vefe ket souezhet pe nebeutañ souezhet gant ar roadennoù 'vez roet dezhañ. Ok? Neuze talvezout a ra pa vez oc'h ober an traoù fas deomp n'emañ ket o lonkañ an traoù ken, pleustret eo bet. Setu ar pezh ma van c'houlenn. Va zo, zo, zo labour zo bet. Zo bet graet a-raok, met met pezh a c'hell lonkañ. Zo, zo ba ivez-mor du-hont, petra chom war internet. Hag a oar plec'h mont da gêr. Ar roadennoù-se 'ma ket gantañ ken. Pezh a chom eo an doare 'neus lakaet e bouezioù e-barzh. Ma vefe ar robot all ha me o c'houlenn dezhañ kerzh da glask ur boutailhad dour ha da zegas din ur boutailhad dour. Daoust ha vefe kat da ober dra. Hemañ a vefe, ya. Hemañ a vefe. Ma, mar d'eo hir a-walc'h al lugenn, mod all Met ya, goût a ouife. Seniñ emaint o tiskouez. Peogwir anat deoc'h n'eo ket met ur skouer, ur skouer vihan deus ar pezh a ra. Met ar robot-se 'vo ket implijet evit lakaat tasennoù er ganastell. Anat a-walc'h eo. Hag ar fake news neuze, petra a ra gant ar fake news? A-wechoù e weler war internet ar rouedadoù un dra lakaet evel gwir hag just e-kichen ar c'hontrol. E rank votiñ neuze pa vez gwelet muioc'h ar fed A eo gwiroc'h eget ar c'hontrol. Eñ a lonk pep tra. Ha war-lerc'h e ra 'veldomp. Ma zo un dra. E veze ivez, pa vezer war internet, e vez kavet meur a respont. A-wechoù traoù just ar c'hontrol. Hag a-wechoù zo traoù zo souezhus. Peogwir omp boas da c'hoût un dra bennak, hag a-daol-trumm zo un dra ya en